mpasi. Babalombleno bakota kwawe. Mu dibundu mwena masi. Babalombleno bakota kwawe. Mu dibundu mwena masi. Babokeno bakota kwawe. Mu dibundu mwena masi. Babokeno bakota kwawe. Mu dibundu mwena masi. Babokeno bakota kwawe. Mu dibundu mwena masi. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nge muntu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nge muntu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nge muntu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nge muntu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo wa Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo wa Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo wa Mpungu. Lwizeno mu kiese. Oh, lwizeno mu kiese. Lwizeno lwamona nkembo wa Mpungu. Lwizeno mu kiese. Ah, lia, lia, mu nkembo. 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 Ah, lia, lia. Lingala, mu Kongo dia wutuvumbuli. Yangalaleno bala, mu Kongo dia wutuvumbuli. Yangalaleno bala, mu Kongo dia wutuvumbuli. Mu Kongo dia wutuvumbuli. Lukuba me yaya, bo balobolo kuba me yaya, ka lubebani. Lukuba me yaya, bo balobolo kuba me yaya, ka lubebani. Lukuba me yaya, bo balobolo kuba me yaya, ka lubebani. Lukuba me yaya, bo balobolo kuba me yaya, ka lubebani. Lukuba me Tuka mu zakala batata. Balongo tutumamane. Eka, eteni matondo ma mbundu, bakiri mpena. Kesa nkenge. Kesa nkenge. Mpanzu! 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 Ingeta ni beto tavutukiri mu sala salu kia mfumu, mu nwana kanda ndombi, mu sangula kibanza kia Katiopa, e mu sangula kikulu kieto, ingeta ni beto tavutukiri mu sala salu kia mfumu. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya, e kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. E kenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. E beni watambula salu kiani e yaya, mu ntima ku songa luzolo lwaku e yaya, e kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. E kenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Ela mawakakula mbanza yandi e yaya, ena kwa mu bungana mu masumu e yaya, nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. E kenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Ntima ku watambula kiandu kiandi e yaya. Vilula diela wasiamisa mpeve yaku e yaya, nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. E kenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Luse lwaku lwatwadisa nkangu wandi e yaya. Zungana mu nungisa nkanu miandi e yaya, nge kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. E kenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Eh, mama wa ndombe. Eh, mama wa ndombe. Kavinguleno fwa metua. Eh, mama wa ndombe. Oh, yaya, eh. Eh, mama wa ndombe. Oh, tabinguleno fwa metua. Oh, yaya, eh. Oh, kokore ka fwa metua. Oh, yaya, eh. Oh, tabinguleno fwa metua. Oh, yaya, eh. Oh, kokore ka fwa metua. Oh, yaya, eh. Tabinguleno fwa metua. Yaya, eh. Tabinguleno fwa metua. Yaya, eh. Kokore ka fwa metua. Yaya, eh. Oh, tabinguleno fwa metua. Yaya, eh. Tabinguleno fwa metua. Yaya, eh. Kokore ka fwa metua. Yaya, eh. Tabinguleno fwa metua. Yaya, eh. Tabinguleno fwa metua. Yaya, eh. Kokore ka fwa metua. Yaya, eh. Ntangu na ngonda ku nza. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Mpasi ze bamweni, tata watambuli zo. Mpasi ze bamweni, tata watambuli zo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Mpasi za kimpila, tata watambuli zo. Mpasi za kimpila, tata watambuli zo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Zinginga babakanga, tata watambuli zo. Zinginga babakanga, tata watambuli zo. E Kongo, Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Matari baba winda, tata watambuli mo. Matari baba winda, tata watambuli mo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Zinzo baba yoka, tata watambuli zo. Zinzo baba yoka, tata watambuli zo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonda mu nza. Zenga baba zenga, tata watambuli ko. Zenga baba zenga, tata watambuli ko. die, tia die, e tia die, tata watamburi dio, e Kongo, Kongo dia beto, ka diena mbote ko, ntangu na ngonda mu nza, e Kongo, Kongo dia beto, ka diena mbote ko, ntangu na ngonda mu nza. Bio biasala moko biamana hombela. Bio biasala moko biamana hombela. Nge mwana Mampungu nani? Bwana muna lumbu ke, ina kia mansoki na. Nge mwana Mampungu nani? Bwana muna lumbu ke, ina kia mansoki na. Babonso bawidi beba e. Ngolo ze bawele bo basela pele. Babonso bawidi beba e. Ngolo ze bawele bo basela pele. Nge mwana Mampungu nani okobwana? Muna lumbu kena, kia mansoki na. Nge mwana Mampungu nani okobwana? Muna lumbu kena, kia mansoki na. Tate kalulweke mu diata mina. Tate kalulweke mu diata mina. Nge mwana Mampungu nani okobwana? Muna lumbu kena, kia mansoki na. Nge mwana Mampungu nani okobwana? Muna lumbu kena, kia mansoki na. Nge tambula zolele mva kuba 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 kuba. Nzololo kilokela eki papa kidongo mpasi dongo mpasi. Baba kanga, kudi maison. Miela miawu batimina. Baba kanga, ku bitemo bia bandoki. Baba kanga, muna bitini ka bitini, nta za makanda za ku bitata za ku makwela, kwa nziku, nzoka manziba kwa tiba, na makundu te. Tata, tibutu nga, tata tibi, bantu. Ntangu yi tuka ta lomba kwa nge mu kaba bitini bi. Zina mbote yi bakaba na kama kulu mafuni biza kama vaika mbote te. Ka busa busa, ka mayirika mayirika ko, kansi mutu ko mbote na kutuka. Ba kuma siri sisa bifulu biawu, lusalusu bizitomba baba. Kansi ko ka babakuri ko tata. Kansi ko ka balwengele ko tata. Yini ntangu bitu kutuka magambo. Ntangu tuta lomba, beno basuwa zina. Batambula mpasi nsi mu mfunu. Babazika mu zika ba moyo. Babazenga mu zenga na nitu na minu. Mina ma nitu ya bonso. Babayoka mu yoka. Balosa mu mamba. Fwilu za mpila ka mu mpila. Buna beno babonso. Kudisompele mizala mwana mvita mpulusu. Kuzitana tabila miele mami. Bebo bia mana kota mu nitu esi bia mwela bia nitu. Nkaku moso zazo, mfwe mosono zazo, tata, na binzu bina bunda kintwari nge tulombele tata burika. Zimbwata zina bunda kintwari nge tata tulombele burika. Etuka misele bene miyaka bionsono, mfumu za mbwata bionsono tata, bayikisa. Yaki yaki tulombele kati dia bantu. Bifula bia bo bietule mu nitu za bantu. Ntita zazo, zayikote mu nitu za bantu, tata, zilombele mu nitu za bantu. Fula kumana ta fula. Lulendo lwa mpeve tuna ta lomba mu sala kuno mu beto. Lulendo lwa nlangu tuna lomba sala kuno mu beto. Lulendo lwa mbawu tuna lomba sala kuno mu beto. Lulendo lwa ntoto, mama tuna lomba sala kuno mu beto. Tuka ku miongo mabienga masangu masasi matatu. Bisimbi ka bisimbi ko ntino ka ntino ko zinkonta zazo. Mu ntangu fwana dungi nganga zazo. Muna bitini bia 14, muna bitini bia lemba. Buna mbi bunguza bo tuti mama akati leto. Bula mananga la tala mulu minganga. Bula mananga la tala mulu minganga. Bula mananga la tala mulu minganga. Fulu kiti yeto kwa mtoto wa mtoto. Kongo kiti yeto kwa mtoto. Mana makesa makesa wa mtoto. Batwena nitu. Na mtoto mwana ni mtoto. Yaki yaki tulombele. Kansa kwa tuzi na makema. Tuzi na mfite kusu. Naka kumusu. Nitu mfite kwa yaki yaki. Tuka mu ntangu yi ngolo za mona tuti lomba. Mona bo mpeva mwe mwe mwe. Twarisaka mu mika ma mutu kumosi na mana kumosi. Tata mbele mbele nungi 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 nungi. Buna tatamana makela, yandi tata kadieke. Bakosi nani lukonta makengela ma ntoto buna ka buna tuluka tunana. Nani lukonta zimbote za mazulu ka buna tuluka tunana. Nga tupile ko tata, tata, tata. Bionso, bionso, tata. Ina lukizine nkolo tamuli mingana. Bitini bina sikila tata. Bina sa tonturi, bina temuna mienga, bina kabakisa nsilu za babo, tata, kabisila ndo ku ntangu ya mfumu. Yo bia nkama kulu tata, mayela mo ma nkama kulu, ma timfuna, ma tintete, ma makela, tata kabisila kwa, na kwa kwa tata kabisila kwa. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Nungu. Yema. Kutusarila. Ina mutieleka. Ngeta kutusiri kusiri kusiri mbuta kwenda nkabani za bitika mina mbote. Bijato kumuka vaika mbote te. Buna makela mo bisikila babo tata. Bituti makela mulongo, bisi mulongo, nyangu mulongo. Buna bina tatamana makela mawu tata, ni lufungulu kwa bawu, bampeve na musungu. Biti tatamana mu tunana, ni mantema mukanda mvula kwa bawu, mu mikonko ya bansoni mu tuta tuma tata. Buna biti tunana tatamana, bikoti buna mu bawu. Zengolo za kuntini matanu musala mikono ya mikono ya basala, mu mosi. Zeno ndia ya ngomba Kongo. Zeno tasengelo, mpwa zazo, babo, nyama wono, bena landa mu nzila mbo. Nzila Kongo mu Kongo, mama wa ndongi, yala wo yala sanda. Ebuti bia bansoni, ya kama kuli bia yala. Bena bonso no tubakula tukonda tubakula kwa tata kwa mama kwa mama. Bena bisi, bia mundamana ndamu besungamana, kesi kanungana, yenge kaba, zona ndenga kwa mama kwa mama. Ngeta. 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 Tuziri. Sambila. Kuna ni tuzi sambila. Tata Mampungu mu tulendo. Ngeta, ndugu wako ni babia beto na mase. Tanwaniseno mio mile mabunda kintwari bumpungu e. Ngeta. Ambo, bo batudika mavanga mabi, bo basaka mu kututimuna, bawu mu lenda, beto mu lembo lenda. Ambo beto, nti bi kutukondo ko, mu kabakasa mio mia bawu. Bawu, ni be mambi mu timfwana na mu tintete, hein? Beto nti bi tukondo mu kabakasa mia bawu. Bawu ngolo ko babakila zo bakwizi lendaka kati dia beto. Bawu bamana tula beto ni bunsana kwa beto, ni dila kwa beto, ni nsa miami kwa. Beni ntangu, be mu bumpungu, babina mana mu telama mu luminganga, ngati bawu bakala manima. Ka bwa wa ko? Bitini bibalukiri batata na mama e. Bitini bisobele. Meso ma nzenze meka ka kimenga e. Ntutu ni ando kwenda na lukaya munwa e. Ni mankala yibweki e. Bunga bwaka makolo. Mberi mberi. Nungi nungi. Ka tusila ku tidiaka kwe ye. Bu ti taseno mbila kwe Mpungu, Mpungu tu. Lendo. Muntu na muntu kayula mu ntima'andi. Tuwisane? Ngeta. Muntu na muntu kayula mu ntima'andi. Ninga, bu tuyirika biabingi. Bu tusa biabingi. Banzenga protection. Banzobesa bima bi. Bakundika bima bi. Bakundamba mu ndungu. Ngati bakundinga, bakundemba. Ambo ta kulamba mu ndungu, nti muna ni waze. Atala muntu badinga kubaka no kulembi mu ndungu, bungu zebi ka nti kasiri mu. Ka bwa wa ko. Wo kuzengele mpini. Tala bubi bakusa, ni yandi batela. Bungu yandi zebi ka nti beka samu, mu ngi ni yandi kwa vutu bia babula. Tuwisane. Ka wamana bonga bia bumpungu. Diambu tiena beni tata Mampungu kuzi. Yirika mavanga mu ngiri. Nga tala kani kabu, bako. Badinga mpimpa, balembane. Badinga mweni, balembane. Kula bakumona badinga nanguna, tari. Badinga singomona, tari. Kula badinga babumba tembo, babumbila twa. Kula badinga babumba mamba, babumbila mwe. Kula badinga babumba tiya, amba babumbila ywe. Ni ta landa batata na mama. Tio ni tisambili. Bu kabamana bu kabila, lulendo lo lukokele mu yandi. Wo kasukina ngolo za nge tala batanu na bo ngolo zeka zingi. Yandi kokese ba yandi bakwizi kuyika ngolo. Bantu beka ku tolo. Buna ka mabenga ka kanwana ka buta vutu bâ ko. Pamu kavumbukiri. Vumbukiri. Bunga bandaka nandi. Bobu lumona vumbukiri, tazaba ti kakukiri. Mwela ku buna babakiri wo ntama na timuna ba, timuna bo ka buta vumbuka mbala mosi duki na mwela ku. Bwana ka, siri kwabuka, singa kusimbiri siri kwabuka, yokele, ni bo ti ba. Nga ku ntatulu kusimbiri kukenge ngwansoni, tazaba ti wombele. Bu vumbuka vumbukiri nge kaka. Mwela wusiri. Ni hana batangila nkunga. Nitu ya mpamba mbo mwela. Oh, nitu ya mpamba mbo mwela. Oh, mwela ne ya ye. Tuwisane. Tabakuleno sambila mu mbandu ya wuyi. Lusambulu kusikirila ndi muntu kwa wiri e. O yandi bu kena mpandu, yandi bu kena lulendo, yandi bu kena onction, yandi bu kazibukiri mpeve. Lembo kwaku. Sikirila nge beni. Na yandi wa kusala. Ngwala. Bu bwabana vuka, baka, kabasana kwa lukabasana. Ni hana batêle mayela meso ma nkutu tia yika na. Yika. Tio ta lumbu bakulanga yandi bakulu suku kubakisi. Epusa ko pusa. Ka kwena muntu ko, lendi sarisa mpangi'ami muntu. Bakisa kwa kani kusi kubakisa. Sarisa ni nsi. Wupatala kwa kani tima kuta tia sa ko, miamiansoni yandi kwa miyirikaka. Ka wubaka. Kani makwela ka lutambula kandi bo. Wukame buna baka baka nani miamiansoni yandi kwa yirikaka, nge no kwa zakalaka. Ange, bu yuma bu tatambula bata zaba. Mpasi mwina bulungu. Wo beno wa nkento, nti paro zandi bien bena, batu bonga batu hana kweto kuna, batâ ti ka tusaka kani tima, kutumaka kani tima ko. Mboko mboko patarala kwaku. Ame nkunga bakutangila. Waze, Mario, na nini. Ntangu ni ntangu yifwana wa bakutangila. Kusikirila ni muntu. Tusikirila nge beni. Ntangu ni ntangu bama, bama kulu tia bonga. Matini manga mpe ni tungululanga mulele. E ka bantêle ti, toko. Mbazi matini, yiza tina kwa, kamusa, aka mu, me kwenti dinga tina ko, na me mulele kana mulisa. Yiza, yiza toko, toko, me mukwana mulele wutinina. E ka turiri mbazi zibukiri. E ka tioka tina nge, turiri e woni yandi tioka tina. Wuka yengula meso, ka situla meso, munga mulele kata. Beta landa. Aka mulele kwa buri manga ke. Yitse. Lelo weno wawu, kata vutu ma tine, kata vutu ma lenda ko. Bidi ni Kongo. Kuta bonga mu nzo aku, tobuto ko mpimpa. Bungu sikila ta sikilila ka courant yo. Ano mwani ako. Katala courant ya beto beni nga katuzengela yo. Ka bwe lembolo ya beto. Bavwiri bazengele beto. Tusariri ka bako. Bakaka labo ka lusiri. Bakaka labo ka lusiri. Eh? Uwa. Ba beni batiri we. Kameno ni kwe. E ka tala wawa tuzebi, tadieno mbizi ya mbanzi. Boni ntia musibu toka lusawu. Amba usiri bo, ziketa mvu. Ebu tutele ka tuza turisa bantu kwa. Muna muntu mwela andi kezi nwanina. Mwela andi, mwela aku, wizi nwana ko na wizi walombela ko ye. Tata mvangi zulu ntoto benso na nzimbu we Mpungu Mpungu Tulendo. Ka tusila mu ntangu ya kwe monesene bubi ko batata na mama. Ka tuwiri ya? Yandi wa mbi wena. Wa monesene kweno. Yandi wusiri ka diambu dia dibi kayirikiri. Wa butsele ka diambu dia dibi kayirikiri. Bantu babansoni bamweni, bankawulu wo mpe. Munsoni mpe siri baluka wele. Wele, bamboko beno lusiri beno bole. Tungu tompila yawu ya. Kutamuna ko. Itala bu kena. Ambe mpe kwe nkento wena nandi. Ambe bu kasake bo. Bo beno beno lutasa. Baba wiri ya. Bu tutele ti ntamuna bantu ba nimba bakasi. Kani bateleno. J'ai les lumières. Batata na bamama. Bakala bakipani, beto na sambi. Eka ntia batata sambi nongolo ngati bunsungu, bakabuna ko. Mutala bunsungu kwa benga misambi leka tata baba na nako. Ni mutula kati timi eti. Yandi siri ka mavanga mabi wele kwandi. Ka beno lusiri, lubula lusiri mu katala leka. Zonza na zonza na zonza na zonza. Wala zebi ti, bubi beno tata mabaza. Bo bulego, tala mona lutomo monaka, mu nza ya kimpeve. Lukwenda kuna nzo. Ka vutu lusongele wa lubele, ka lubele zonzelaka. Bu lusala wuri timukini. Wo ka wataka ti bulu timini nge beni, lendi vutu kwela bwila, kutsamuni kula. Bo bu ta sarila mura me bu nzega. Ka nzebi ka kwana ti ka pezaka, bu nzibini mpe ndambu. Aka kani bâ à 70 kilos ko, 80 plus kwandi ni bâ. Bon, nge 60 kilos kwa pezaka. Allez, wizi bonga muntu mora meno wawu, ndi na 80, plus de 80 kilos. Ni me kwe nati mu ntima ko ku mbanzila. Wazi bidema ni dingi. Amona ti ni me kwa sisa ku nima ni na tata ko ku nati. Estomac tata. A ntangu zakaka bu ta mona estomac yi kunkenga muna musakati. Aka muntu ta ko nati ku nima na ku kengi dema di yoke. Nge kuta zaba ko. Wo malu bu tutelama kuta lenda ko. Ambe bantu bo, bakengi ku nima na basila ntu tifunda tio. Bo bana dema muntu mutelama facilement. Mutelama mpasi. Nge bu kata mona ti, ba, ya kata lenda ko. Kansi, madema mo ma bantu, bata ko nati, ni mo bata ko lembakasa mutelama. Kuna nati bantu. Ka luwiri ya? Ngeta. Ka tuyirika nde matsulu ma bantu. Lemvo na batata na bamama. Bo malere kwa yena, manima tukwe kati. Kuta katuka tima ko, tata nlemvo, mama nlemvo. Kundemvokela. Me mpe ni kundemvokele. Kuta manga tima ko. A kundemvokela. Katuka, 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 ngene meta muna kusa kusa mutoto. Wasiri tela musamu wo. Wutuna mane wo. Bungu lumbu. Lumbu. Sa bakwizi kutula ko titezo ko. Ni hana bakwizi watarila. Hana watela, wadila ndefi yo. Hana wayirikila musamu ni hana bakwizi watarila. Timbangi hana bakwizi sa sila. Faso basaka ti basiri signature. Wuka nge kwa sina ka wuka. Ni hana bakwizi tala. Tusake nokelo. Tuta wisana. Tusakeno keba. Tukune bekwa na mabanza ma mabote, eh? Bo lumona kwa nsameno ni yaki, yaki. Mwina wu tuta sarila mu ntangu mwawu, mu ntangu mwamu batelo nkumbu ti makedika. Mwina makedika tuta sarila ka bitini ka wa. Tadieno mbizi ya mbanzi batata na bamama. Nsangu zakaka zi nzolo kulutulusila. Bobo, bio ni binwani bia mvita. Bu zebi ti me tinwani tia mvita nzena. Salu tina yisalamena, ni tia wutu. Bonso bu tukwizaka. Kasa! Mpanzu! Mpeta ziri mu sala sala za mfumu. Mwana kana ndombe. Samuna kimposa katiopa. Ninga itanu rere. Yi ni ntangu. Théorie, bu yeka ni pratique. Bu yeka pratique. Tuwisane? Tala nungula beto yiziri mu salasala tia mfumu nwana kanda ndo musamu na kimpwanza kia Katiopa. Ingeta ni beto. Ni beto beka tatala, tuka kufwa. Lokela tubele na? Tukengi? Matondo. Busi bukabane ko tukabane? Ntama. Bukabane ke? Bo twena nguria makesa. Ba twena nguria bankenga. Ba twena nguria binwani bia mvita. Ku mvita twena. Nza yeti sengamaka, nza yeti nengana. Nkunga bu senganaka, katuka mu nzila. Bimvwama bia nza, nda. Akati bakudefesa kwa 100 francs. Se bakubebesa tio kwa tieba tio tio sikila ko. Ka kunko ya, bimvwama bia nza, nda. Sala bisala. Tio tika mena kwa téléphone. Nga ka bu sala kwa bisala. Ntangu sene. Bo batwe binwani bia mvita, bia nguria bia beni. Lumbu ti tukotele le 31? Le 31 décembre. Bu tuta pusa. Le 31 décembre, lumbu ti bukonzo, ne, mpika, mercredi. Bo batwe nguria makesa, nguria bankenga, nguria binwani bia mvita ziri mu salasala tia mfumu. Mercredi twena le 31 décembre, 20 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures, 23 heures 1 minute, 23 heures 30 minutes, 23 heures 35 minutes, 23 heures 40 minutes, nda tari montre, bana pene pene. 23 heures 45 minutes, 23 heures 50 minutes, 23 heures 55 minutes, 23 heures 59 minutes. Takama. Takela, avant marque beka tasa. Ta parti basa. Buna ka mazere ma talunga na parti. Tia bandu muna nsinu. Ni talanda. Bo ta kota 23 heures tingani. 23 heures tingani. Bene, peut-être 23 heures 59 minutes. Tia ba déjà prête. Départ ka. Buna ka mazere ka mabaka. Buna maminga ba, buna ka mana yalama. Tia bandu muna nsinu, kufutani tala manima, koko tarala, manima ni kula, rive. Tuwisane, eh? Ngeta. Buna buta kwisa yeka, mazere mana mana yalama. Décembre ka siri ko? Siri. Tukotele ku janvier. Buna ka ta mazere mana, buna ka 1 yita kwe duka déjà, kotele ku janvier ka 2026. Buna nge, tala nguria tinwani tia mvita. Bio bitsotelaka siri bia sisa. Kanganga. Bio bitsotelaka siri bia sisa. Bio bibakaka siri bia sisa. Vutulu kala ko kubele. Vutulu kala ko kubele. Ka nlemvo wa basiri ndambu. Nlemvo basiri ndambu ni batêle bo. Mwa sukari lendi wa tula, ka kuvula ni yôkesa wa wingi. Mwa mungwa lendi wa tula, ka kuvula ni yôkesa wa wingi. Bikola dia kwaku. Bia mikuntena muti, tala ndole dia mpe dia kwaku. Mbutu ni mbutu mpe dia kwaku. Mbizi zi batuheni luvesi tulendi dia. Mbizi zi batuheni luvesi tulendi dia. Binkele. Mbwila. Nsombe. Mabilu. Mitina. Mafundi. Bio lenda dia kwaku. Nga bio beka bisiri, e mabilu mpe. Kola makonko mpe eba, eka. Nzenze mpe. Nzenze ka. Nga bio beka bisiri, ndabe lunda congélateur. Kiloko sa ti tala ke ye. Bo ndi batwena ti ni beto yiziri mu sala salu tia mfumu nwana kala ndo mesana ke batanga tia ngenta ngenta. Bo batwe momo timbangi momo. Tuta wisana? Mboko ta mona ti. Tio ta ntete ka bubako. Ka musama ko, bakutepukele ndambu. Tuta vutu landa, ti bukonzo bele, ta vutu landa tieka nkoyi. Vendredi le 2. Le 2 tina buna kata kutula, mu 23h59, ni ngeni yana kwa batikila départ. Bu tukwizi manisa, samedi le 9 janvier, mu 23h59, buna kata kota mazero mana, mu kwenda ku 10 janvier, yandi wudia sesa zaku. Ni bu dia kansi diaku, ni kusila ntondo. Meta landa. Le 9 janvier, ludoka le 10 ni hana tumanisi. Buna batwe binwani bia mvita, taziri mu sala salu tia mfumu Mwanda Kanda Mbembe. Donc, tala rendez-vous yibele nani meno, mu veille mpe le 1er. Tala nti. Tala nti, kansi beno bakungane kuna. Hana nge nsa mbakasa, tatela chorale ya Wila Matsoua Mbila. Ntanga tia mukunga. Bimvwama bia nza. Ni hana wakati matangila mukunga. Hana tusompene mama Mazonza, tele tata ngana toko tuna ndemba kwa. Mama Zonza tusompa. Moyo zina kanja mbare mbangi zaku. Tuta wisana? Boni bu twena masoda? 24? Boni masoda 24? Mais wuta mona, bu ka buta zuna bu déjà muna, lumbu kwa ti buna 23h59 minutes tumanisi. Ni bu tukwiza ba nsamu yo ni le 10 janvier. Nga wukati wo kansi na kani tima timosi. Bisapu nwa kwaku. Tangawisi nwa kwaku. Nsamba nwa kwaku. Nsamba mpe ya bangula ya bene ka yiya ko ya trafiqué. Zena abu. Wengula kolo. Juge batuheni luve, tangawisi, bisapu, abu. Pia. Moni malafu matuheni luve. Mboko ni mamba. Abu. Pia. Le abu. Pia. Bimpala batusiriri nlemvo. Bu baka bulukutu, citronnelle, bu sa sukari na ripa. Abu. Pia. Lekani. Bo baka mbo lulenda. Bon, va bien. Est-ce que ngana me bu ndombele? Ndombele ko. Mbebele. Bo kani banze. Ka 9 jours nsiri ka nzobela savon. 9 jours mamba mpamba kana bele yobela savon kani. Ka nzena toma ko. Za beau gosse. Bo ka ntoma la toma ko. Waya kwa. Ka tuwide. Na tini muna mbo yobela ntana nuka nsunga nkukutu muni bebesa bantu. Bo balendi lenda, mamba yobela mu 5 heures, avo 6 heures wafwana. Bo balendi lenda, tala kani lenda leo yobela kwa kamsa mwaka. Lusambulu, 0 heure. 6 heures. Mu 6 heures tala ko kudukilaka ntangu. Midi, 12 heures ntangu mbata. 18 heures. Mu 18 heures tala ko kudiaminaka ntangu. Sambu tiangeni ko twarisa tio. 18 heures vutu kwe lomba sambu ni mu 0 heure. Ntangu yaka batutêle. Ni ma kedika. Nkumbu ya tusambila, ni 4 heures ni ma kedika. 0 heure, 6 heures, 12 heures, 18 heures. Mwa saka matebisi ka buma ko mama. Nkono ka wusaka mpasi tala yika ka buma. Buni suko kwa zibaka. Tawisana. Wo tata timbangi tio ntima andi? Ka ba tata tuma muntu. Bo kota kakota mankulu ma nsoni. Tala kani ntondo tata Munsompa wazimbakana. Tuketi mu tambila na tisanti. Abu tuketi sa. Bo basukina kwa mu nzila. Nkunga no batangila. Wow. Tutalande? Bo batubatika ni mpimpa ya lumbu tia wuti. Tala kani. Ni mpimpa ya mbazi. Ba mpimpa ya lumbu tisi 9 jours basa. Ba mpimpa ya mbazi 7 jours basa. Mu tilokela mo ka muna 5 jours, ka muna 3 jours ko. Biolo ka bio ko. 9 jours peleko ni 7 jours. Bio ka donc sola sola. 9 jours bonga peleko ni 7 jours bonga. Mboko bo tisa batambula tio, ti bazaba mu ta timbangi tia ku nsekene za mutima. Bo tukweno dia ti? Ngati question, biyuvu. Bintu tele ngati biyuvu, question. Ngeta. Dibululu beto babansoni ni kwa kupele ko mu fulu kwa tukulu. Ah, tata, kuma ko bona ne ngati baka virgule za baka tisaka tata. E ka tala ya kwizibula kuku, ngi kwa wena. Ukwizibula ka kukuma kwe. Ngeta. Tantete tia tutokolo landa tia mvilululu madiela. Tia wuti timbi ni mu tatamana kwa mvilululu madiela. Matondo, bu nga tabakila 10 de moyenne ko. Kontele, racheter batu sita butu yika, hein? Ndambu ngata batu mumba. Ka buna ko? Ba jeunes ba batele, batu fwiri matière. Ngonda tatu batele. Eka, lamana sa kwa ngolo. Tala 10 za kulungiri, kamba butu saba kaka. Ka tala 10 yo kalungisa mpe bu ba butu yika. Ngeta mama. En tout cas, le 31. Kani, tiyuvu ta yuri mu nzila kena. Mu nzila ke. Lumbu titi mercredi. Bo bakota lumbu tia wuti. Mercredi yi hana kwa yita kwe ye sukina kotele. Maintenant, bo bakaka, vendredi. Hana ta kwe sukina vendredi, kotele. Ni buna wena. Monsieur, ka wo ta sukina jeudi. Kani wo ta sukina vendredi. Wo ta sukina mercredi, 9 jours sa. Wo ta sukina vendredi, 7 jours sa. Ni bo wena. Donc, lumbu ti mercredi, mu 23 heures 50. Ka lumfingana wa ku nsa ntima ka mina nuku. Non, non, ça veut dire que jeudi, mu 0 heure, tati bati. Bona neza nga beka kabakasa. Jeudi, mu 23 heures 50. Jeudi, mu 0 heure, bati. Bon, bah, c'est 7 jours. Donc, samedi, mu 0 heure, tati bati. Voilà. Jeudi, mu 0 heure, 0. Parce que bonne année, ouais, ka wula bonne année, bati, kira kuta. Allez, bon. Ouais, c'est bon. Lumbu ti mercredi. Le 31, toi, non? Le 31, wele sukina, à 23 heures 59. Bu ta kota jeudi, waka le premier. Le premier. Mu 0 heure, mu 0 heure 00. Donc, nge kusira mu bonne année ya bawu. Ngeta mfumu. Waka mu bonne année ya nge. Voilà. Donc, jeudi, mu 0 heure. Wamana kota lumbu titi mu ba mpe ko na mo ko. Non, pardon. Tala zololo toko dia bonne année. Yo ke c'est jeudi le premier. Wizi bonga vendredi tio na te 23 heures 59, toko lukambana na. Donc, bongele bonne année na mwa ndambu yo, mbo kole kota kwaku. Bo luzolo toko sa yokesa bonne année. Nga kani me nguria soda nzena. Mpimpa ya wuyi, ya lumbu tia wuti mbala mosi. On part, on part. Tuwisana ku ntiri kosi ku ntiri ntiri mboso nta kwenda. Buni bisambiri tuka dinga. Buni bisambiri tuka tele. Bia mutima na bia mikoba minwa. Ni gaga tukeni. Ka bakwigira tio ko, wuzololo lendi. Ka bu landa tienda mankulu mansoni, kusuki nani mu nzila. Ngi kwa wena. Kwiza na wunda bantu. Omo muti lokela nzina. Ka bata ba kutombela ko, nge beni kwa. Bungu tati virula ma nzela, ma nzela maku nge beni kwa ko ba virula, ka muntu wa kwiza kuvirula. Kwiza na wunda, bungu babinga ba wunda, ko muti lokela nzeka kunde, kunde kwa ndeka ta kweti. Ka mina salo, ka mina lebe beto. Tuwisane? Batata sekela nkwana. Biuvu biwiri kwa, hein? Question ziwiri kwa. Banlongo tukomane. Kabu dia nkunga. Bakoma luna. Beno babansoni bo kabula mu kabu dia nkunga. Yoketeno mbazi mota lutalesi. Mu tilokela tila silinganga la tendio tila vimbiri. Sikuleno mpele desa kabuna basake. Ka nkunga wunzololo kuntangila. Bongo doka bwe bwe kwa bwe.